Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita. Dengan satu topik yang sangat penting, yaitu wasiat yang ke-14. Di bawah tajuk Al-Quran dan As-Sunnah. Al-Quran dan As-Sunnah. Ustaz katakan topik ini sangat penting. Sebab Quran adalah kalamullah yang semuanya meyakinkan dan tak boleh diragukan. Sebab Allah tak pernah salah. Yang kedua, sunnah Nabi. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana nabi-nabi yang lain, mereka maksum, tak pernah silap, tak pernah salah. Segala ucapan mereka adalah wahyu. Itu sebabnya kata salafus saleh, orang-orang yang hidup 300 tahun yang pertama, pernah mengatakan, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang baginda sabdakan. Itulah ilmu yang sebenar. Kalau kita boleh respect dan hormat mana-mana kitab, mana-mana buku yang kita baca, ada kaitannya dengan pengarangnya. Bila pengarang itu memang terkenal, seorang sastrawan, seorang agamawan, seperti Profesor Hamka Allahyarham, kita cukup respect. Apa saja yang beliau tulis, mudah kita percaya, sebab bahasanya mudah sebagai seorang sastrawan, dan ilmu agamanya mendalam. Nah, Al-Quran kalamullah, bukan mana-mana profesor, bukan perkataan mana-mana profesor. Sunnah Nabi pula perkataan perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijamin tidak bersalah. Itu sebabnya Ustaz awali dengan keyakinan pelajaran kita pada hari ini termasuk pelajaran yang sangat penting. Sebab kita ingin tahu apa itu Quran, apa itu sunnah. Apakah akibatnya bila kita ikut cakap Allah dan cakap Rasul?
kita bakal sesat kah? Atau kita dijamin tidak akan sesat selama-lamanya? Okey, kita baca tu. Ustaz tulis tak banyak. 1, 2, 3, 4. 5 muka surat saja. Kalau dibaca pun paling-paling 10 minit. Tapi dalam hal ini kita akan jelaskan minimal 50 minit. Tolong beri perhatian. Sebab kata Abdullah Al-Mubarak yang hidup tahun 100, lahirnya 133, meninggal 177. 133 Hijriah, meninggal 177. Maknanya umurnya hanya 54 tahun. Tapi ilmunya, Masya Allah, sangat mendalam. Kata beliau, adab menuntut ilmu ada 6. Al-ikhlas, niat. Ingin mendapat pedoman. Ikhlas. Sebab Islam agama ilmu. Pedoman utama, rujukan utama, referensi utama agama Islam adalah kalamullah dan kalamur Rasul. Niat mesti ikhlas. Yang kedua, al-istima', mendengar dengan tekun. Mendengar. Yang ketiga, al-fahmu, faham. Ilmu yang disampaikan, faham. Dengar tapi tak faham, tak guna juga. Dah 3 dah. Yang keempat, al-hifzu. Al-hifzu maknanya simpan dalam memori. Simpan dalam ingatan apa yang kita dengar. Ustaz ulang. Adab menuntut ilmu ada 6. Yang pertama, niat mesti ikhlas. Yang kedua, al-istima', mendengar dengan tekun. Yang ketiga, al-fahmu, faham. Walaupun duduk 3 jam. Tapi kita orang Melayu dengar ceramah Tamil. Yang bahasa Tamil kita tak faham, tak ada guna. Kena faham. Itu sebabnya Ustaz, dalam memberi bimbingan, gunakan bahasa semudah mungkin. Baru yang keempat, al-hifzu, simpan dalam memori. Setelah simpan, baru yang kelima, al-amalu bih, amalkan. Sebab banyak juga orang yang mendengar, karena tak simpan, maknanya tak ingat. Tak buat terus karena alasannya lupa. Setiap malam lupa saja. Tak pernah bangun untuk tahajud atau qiyamul lail serta witir. Lupa berkepanjangan. Karena apa? Apa yang dia dengar dia tidak simpan. Ustaz tahu, daya untuk menyimpan setiap orang berbeza. Ceramah 1 jam ada yang menyimpan sampai 20 poin. Ada yang dapat simpan hanya 15 poin. Ada yang dapat simpan hanya 10 poin. Ada yang dapat simpan hanya 5 poin. Dan ada dapat simpan hanya 3 poin. Jadilah
Kalau tiap hari ikut majlis ilmu, apalagi sifat ustaz suka mengulang-ulangi, simpan. Nah, sudah simpan, diamalkan. Yang kelima, yang keenam, sebar-sebarkan. Itu sebabnya ustaz sebut pada permulaan topik, nama kitab wasiatku untuk ahli keluargaku. Itu nama kitab. Kemudian ustaz ikuti dengan sila share pada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Nah, share itu membawa makna dakwah. Kita ajak orang lain sama-sama mendengar. Yes, itu dia ada 6 adab. Satu di antaranya mendengar dengan tekun. Kita teruskan. Rujukan utama ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada Al-Quran dan Al-Hadis. Itu rujukan utama. Referensi. Bila disebut Islam, mesti Quran dan Sunnah. Siapa yang mengikuti kedua-duanya, Quran dan Sunnah, niscaya dia tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Pak Ustaz boleh bawa dalil ke? Boleh. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Hadis riwayat Imam Malik. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Maknanya umat Muhammad. Sekiranya kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Yes, itu dalil Ustaz. Setiap Muslim barulah sempurna keislamannya jika mereka mematuhi Allah dan Rasul. Macam mana nak mematuhi Allah? Kalamullah, yakni Al-Quran, tidak dijadikan rujukan. Macam mana nak mematuhi Rasul? Hadis-hadis Nabi tidak mau dibaca dan difahami. Itu sebabnya setiap Muslim barulah sempurna keislamannya jika mereka mematuhi Allah dan Rasul. Mematuhi Allah sama dengan mematuhi Al-Quran. Mematuhi Rasul sama dengan mematuhi hadisnya atau sunnahnya. Hakikat ini sesuai dengan tuntutan 2 kalimah syahadat. Kedua-dua sumber ini adalah wahyu. Quran wahyu, hadis juga wahyu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang dirinya, unzila alayyal Quran wa misluhu ma'ah. Telah diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya. Sepakat ulama hadis kata yang semisal dengannya itu adalah hadis Nabi. Para salafus saleh berkata, siapa salafus saleh? Mereka yang hidup pada 3 kurun pertama, yang pernah disanjung, dipuji oleh Nabi. Khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih. Sebaik-baik kurun adalah kurunku. Kemudian kurun sesudahnya dan kurun sesudahnya. Setelah 3 kurun, Nabi stop. Itulah the best century. The best century. Sebaik-baik abad. 1 abad 100 tahun. Hiduplah di zaman itu para sahabat Nabi. Para tabi'in, tabi'in. Para salafus saleh berkata, apa kata mereka? Tidak ada ilmu yang paling tinggi derajatnya mengatasi Al-Quran dan Al-Hadis. Bukan Ustaz cakap. Abu Bakar cakap, Umar cakap, Osman cakap, Ali cakap. Bila ditanya mengapa? Karena Al-Quran adalah kalam Allah yang maha sempurna
dan maha bijaksana. Sedangkan al-hadis yang sahih pula adalah kalamur Rasul yang maksum, tak pernah silap dan salah. Okey, itu sekedar mukaddimah. Nah, sekarang kita ingin tahu dalilnya, Pak Ustaz. Show me the proof. Yang Ustaz cakap itu, ada dalil ke? Sila. Ustaz bawa 2 saja di sini. Daripada ribuan ayat-ayat Quran yang mengatakan perkara yang sama. Ratusan ayat-ayat Al-Quran yang menyebut perkara yang sama. Coba dengar apa kata Allah pada surat Al-Ahzab ayat 36. Betul. Wa ma kana limu'minin wa la mu'natin wa ma kana limu'minin wa la mu'minah idza qada Allahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak patut bagi laki-laki mukmin, juga tidak patut bagi wanita-wanita mukminah. Dalam hal apa mereka mukmin mukminat tidak patut, tidak wajar? Apabila Allah dan Rasul-Nya telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka mencari pilihan yang lain. Tak mau ikut Allah, tak mau ikut Rasul. Mereka lebih suka mencari pilihan yang lain. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Barang siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Sesat. Allah suruh salat. Rasul ajar bagaimana cara salat. 5 kali sehari semalam. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Dia tak peduli. Allah larang zina, minum arak, berjudi. Dia tahu. Tapi dia langgar juga. Itu maknanya apabila dia berbuat maksiat, durhaka, menolak, tak mau ikut ketetapan Allah dan Rasul, faqad dhalla dhalalan mubina, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan. Kesesatannya bukan samar-samar, mubina. Kita baru belajar nama Allah Al-Mubin. Jelas, clear. Sangat jelas sesatnya. Jangan salahkan Ustaz. Bukan Ustaz yang tuduh. Allah yang cakap. Kalau tidak salah, silakan salah Allah. Kalau berani. Itu sebabnya bagi Ustaz, bagi Uday, seseorang sudah terjerumus dalam kesesatan, tak semestinya masuk ajaran sesat. Masuk Arqam, masuk ajaran Ayah Pin, masuk ajaran Rasul Melayu, masuk ajaran tak perlu. Anda mukmin, mukminah, Anda muslim, muslimah, mengaku saja di mulut sebagai muslim, muslimah. Tapi ketetapan Allah, ketetapan Rasul tak dipeduli. Keluar rumah, bergaul dengan orang ramai, mendedahkan aurat.
Padahal Allah dah sebut dalam surat An-Nur, surat Al-Ahzab, Nabi dah explain aurat laki-laki macam mana, aurat perempuan macam mana. Tapi dedah juga sesat. Walaupun anda tidak masuk ajaran sesat. Ini yang Ustaz maksudkan, memahami topik ini sangat penting. Kita tambah satu lagi dalil dari Al-Quran. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu, janganlah kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat perasan tak? Yang udai dalam berdakwah, apa saja yang udai katakan selalu di bawah ayat Quran. Hadis Nabi yang sahih. Ini namanya menyampaikan al-haq. Cuma ada orang suka, ada orang tak suka, itu biasa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja dihibur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu min rabbikum. Katakan, hai Muhammad, al-haq, kebenaran itu yang aku bawa adalah datang dari Tuhanmu, bukan aku reka-reka. Begitu arahan Allah kepada baginda untuk disampaikan kepada para sahabat. Yang sebenarnya juga agar disampaikan kepada umatnya sampai akhir zaman. Sebab ajaran baginda berkuat kuasa hingga kiamat. Termasuk kepada mana-mana pendakwah hari ini. Katakan kepada audienmu, katakan kepada followermu, yang aku cakap ni Allah yang cakap, datangnya dari Tuhanmu. Lalu apa kata Allah? فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Siapa yang mau beriman, siapa yang mau percaya, silakan beriman. Tetapi setelah kebenaran disampaikan, tetap tidak mau terima, ingin kufur, kafir, hai Muhammad, biar dia kafir. Itu bukan urusanmu lagi. Itu urusan dia dengan aku nanti di akhirat. Wa ma 'alaika illal balaghul mubin. Tugasmu tidak lain, hai Muhammad, menyampaikan saja. Disebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut pada awal surat Al-Kahfi. Kalau tadi itu ayat 29, yang ini kalau tak salah ayat yang ke-6. Allah menceritakan kesedihan Nabi Muhammad terhadap penolakan umatnya terhadap ajaran yang beliau sampaikan. Fala'allaka baghi'un nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadits asafa. Aku lihat, hai Muhammad, kau seperti ingin membunuh diri karena terlalu sedih dengan orang-orang yang tidak mau beriman dengan apa yang telah engkau sampaikan. Jangan, hai Muhammad, jangan terlalu sedih. Tugasmu menyampaikan saja. Begitu kasih sayangnya Nabi Muhammad kepada umat. Sedih. Apalagi yang menolak itu ada dari kalangan saudara sendiri, uncle sendiri. Abu Lahab, Abu Talib. Nabi sedih. Kita sebagai pendakwah juga sedih. Dah berbuih mulut menyampaikan kebenaran.
dah belajar berpuluh-puluh tahun. Tapi macam itu juga. Sedih. Cuma sabar. Sebab hidayah ada dua macam. Hidayah pertama menyampaikan, menjelaskan, membimbing. Itu peranan pendakwah. Sedangkan hidayah jenis kedua, buka hati seseorang. Itu kerja Allah. Bukan kerja kita. Nabi Nuh tidak dipersalahkan oleh Allah karena seorang daripada anaknya tidak mau beriman yang bernama Kan'an. Nabi Nuh juga tidak dipersalahkan oleh Allah karena istrinya durhaka. Begitu juga istri Nabi Lut. Tapi istri yang beriman walaupun suaminya mengaku dirinya Tuhan, seperti Asiyah binti Mazahim, istri Fir'aun, dia tetap tempatnya dalam syurga karena iman dan amal saleh. Cukuplah ini ambil iktibar. Lihat ayat 10 dan 11 dari surat At-Tahrim. Coba tengok. Semua yang Ustaz cakap ada referensi. Ada referensi. Al-Haq. Semuanya datang daripada Allah. Okey, kita teruskan. Pencerahan. Setiap mukmin dan mukminat yang benar-benar beriman kepada Allah, sebenarnya dia tiada pilihan dalam hidupnya di dunia ini. Sebagaimana ayat tadi. Tidak patut orang beriman laki-laki, tidak patut orang beriman wanita, apabila Allah telah tetapkan hukum hakamnya, begitu juga Rasulnya, lalu dia mencari pilihan yang lain. Tidak ada hak. Itu maksudnya. Mukmin mukminat sebenarnya tiada pilihan dalam hidupnya di dunia yang sementara ini, kecuali jika dia mematuhi Allah dan Rasul. Dia akan terjerumus ke dalam kesesatan yang nyata jika dia ingin mencari pilihan selain pilihan Allah dan Rasul. Hakikat ini ditegaskan oleh Allah dalam firman-Nya di atas. Ustaz baca sekali lagi terjemahannya. Dan tidaklah patut bagi laki-laki yang mukmin dan tidak pula patut bagi wanita-wanita atau perempuan yang mukminah apabila Allah dan Rasul-Nya telah menetapkan suatu ketetapan, akan ada bagi mereka pilihan yang lain tentang urusan mereka. Dan barang siapa mendurhakai Allah dan Rasul-Nya, maka sesungguhnya dia sesat dengan sesat yang nyata. Jangan salahkan Ustaz. Yang cakap ini Allah. Tak percaya? Lihat surah Al-Ahzab atau surah yang ke-33 ayat 36. Seseorang sudah mengucap 2 kalimah syahadat. Nah, semua kita sudah mengucap 2 kalimah syahadat. Tetapi enggan mematuhi ketetapan Allah di dalam Al-Quran. Enggan. Tak mau patuh. Dan enggan mematuhi ketetapan Rasul di dalam hadisnya yang sahih. Maka dia lebih layak dipanggil mukmin fasik. Kita tak kata kafir. Ingat pelajaran kita tentang Khawarij. Bila mukmin mukminah melakukan dosa besar langsung kafir? No. Ahlus Sunnah tak macam itu. Kita dah belajar. Dan Ustaz sudah tulis pun di dalam buku Akidah 3 tentang Khawarij. Di antara ciri-ciri khas Khawarij adalah suka mengkafir-kafirkan orang-orang yang beriman hanya disebabkan melakukan dosa besar. Nah, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah hanya mengatakan dia adalah mukmin fasik. Laki-laki yang beriman tapi fasik.
yang imannya dah mula rosak. Kalau dia wanita mukminah fasiqah, dia masih ada iman tapi dia bergelumang dosa. Jangan kata kafirah. Maka dia lebih layak dipanggil mukmin fasik atau mukmin yang durhaka, atau dipanggil dengan munafik, hipokrit. Ucap lain, buat lain. Dia bukan mukmin yang hakiki. Mereka dipanggil dengan munafikin. Dan azab untuk orang munafikin sama dengan orang kafir di akhirat nanti. Malah tidak mustahil lebih berat dari orang kafir. Ada orang kafir yang tidak tahu tentang Islam, lalu dia terus kafir sampai mati. Orang munafik, dia banyak tahu tentang Islam, tapi dia tidak buat apa yang dia tahu. Mereka lebih layak untuk mendapat kemurkaan Allah. Sesuai dengan ayat 1 atau ayat 2 dari surat Safat. Apa kata Allah? Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar laknat dan kutukan Allah kepada orang-orang yang berkata tetapi tidak berbuat. Inilah golongan cakap tak serupa bikin. Janji tapi tak ditunaikan. Berapa banyak dari kalangan kita yang punya sifat seperti ini? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mukmin hakiki atau mukmin yang sebenarnya akan senantiasa berkata jika disampaikan kepadanya firman Allah atau hadis Nabi yang sahih, mereka akan berkata sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati, kami patuhi. Itu mukmin yang sebenar. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minal ladzina qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang selalu berkata kami dengar dan kami patuhi. Mohon ampunan kami. Mohon ampunan terhadap dosa-dosa kami, ya Allah. Sikap mereka tidak sebagaimana ucapan Yahudi, umat Nabi Musa, yang apabila disampaikan kepada mereka, mereka selalu menjawab, sami'na wa asaina. Sami'na sama, kami dengar, wa asaina, kami tolak. Jika ada orang Islam punya sikap seperti itu, sebenarnya mereka sama dengan Yahudi. Nama saja Islam, tapi sifat pada mereka itu sifat Yahudi. Dibacakan Al-Quran, ditolak. Dibacakan hadis Nabi, ditolak. Orang Islam tidak. Mereka senantiasa berkata sami'na wa ata'na. Hadirin dan hadirat, untuk mentaati Allah dan Rasul, mustahil, impossible, ketaatan kita kepada Allah dan Rasul secara sempurna kalau tak suka mendengar. Itu sebabnya hadirin dan hadirat tahu tak? Dalam Al-Quran terdapat 19 kali sami'na, kami dengar, dan kami lihat. Kami dengar dan kami lihat. Disebut oleh Allah dalam Al-Quran sebanyak 19 kali.
Cuma dari 19 kali, hanya 2 kali saja Allah sebut. Kami lihat dan kami dengar. Kalau hanya 2 kali dari 19 kali, bermakna 17 kali Allah sebut kami dengar dan kami lihat. Kata ulama tafsir, ini memberi isyarat. Walaupun kedua-dua indera tersebut, pendengaran dan penglihatan, sama-sama penting bagi manusia, namun pendengaran adalah lebih penting daripada penglihatan. Ustaz ulang sekali lagi. Dalam Al-Quran Allah sebut, mendengar dan melihat secara bergandingan sebanyak 19 kali. Cuma dari 19 kali itu, majority, yaitu 17 kali dari 19, Allah sebut mendengar dulu baru melihat. Sedangkan menyebut melihat dulu baru mendengar hanya 2 kali dari 19. Ini kata para ulama tafsir, memberi isyarat pendengaran lebih penting daripada penglihatan. Seorang doktor dari Mesir pernah membuat analisa dalam hal ini. Mengapa pendengaran lebih dahulu disebut, baru penglihatan? Yang pertama, kata beliau, antara pendengaran dan penglihatan yang berfungsi dulu adalah pendengaran. Sebabnya dia didahulukan. Wanita yang hamil besar 8 bulan, 9 bulan, 7 bulan setengah. Kata doktor berkenaan, apabila dibunyikan sesuatu yang agak kuat di bahagian pusat si ibu, janin dalam perut akan bergerak. Karena telinganya sudah function, sudah berfungsi, sudah bekerja. Tapi mata tidak. Mata hanya baru berfungsi setelah keluar dari rahim ibu. Ini sebab pertama. Sebab yang kedua, seseorang yang apabila dilahirkan dalam keadaan pekak, tak boleh mendengar sejak lahir, tapi matanya bagus, jelas, terang, baby tersebut biasanya akan jadi baby yang bisu. Bisu, tak boleh berkata-kata. Sebab semua kita tahu, percakapan baby adalah hasil dari apa yang dia dengar. Nasi, kata ibunya, dia akan ulang, naci, naci, naci. Susu, kata kakaknya, dia dengar, lalu dia ulang, walaupun tidak sempurna. Cucu, cucu. Tapi apabila tidak ada pendengaran langsung, automatically, biasanya baby ini akan bisu. Biasanya begitu. Kecuali dengan takdir Allah, itu bab lain. Tetapi apabila baby dilahirkan dalam keadaan boleh mendengar, walaupun matanya buta, kedua-dua matanya buta, tapi boleh mendengar, tidak mustahil baby itu kelak akan hafal Al-Quran. Tidak mustahil baby itu kelak bila dewasa akan jadi imam, menjadi leader,
bila kita salat berjamaah. Sebab syarat untuk jadi imam, bagus bacaannya. Nah, kita pula lengkap. Mata bagus, telinga bagus. Tak banyak ilmu yang kita miliki. Tak banyak ayat Quran yang kita hafal. Itu sebabnya kata para ulama tafsir, kata taat itu senantiasa berada sesudah Allah menyebut sami'na. Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Dengar maknanya kita himpun knowledge. Kita himpun ilmu. Dengan mendengar, kita himpun ilmu. Wa ata'na, lalu kita amalkan apa yang kita tahu. Itu sebabnya kaedah yang diperkenalkan oleh salafus salih. Al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah lebih dahulu daripada bercakap dan beramal. Ustaz tak boleh bercakap kalau ustaz tak ada ilmu. Walaupun ustaz tulis buku ini, tapi sebelum mengajar pagi tadi habis subuh, pastikan ustaz baca tu apa yang ustaz akan sampaikan pada hari ini. Sebab apabila kita sampaikan sedangkan kita jahil, besar kemungkinan kita sesat dan kita akan menyesatkan audiens. Berapa banyak kita lihat pendakwah-pendakwah asal cakap saja. Kata si fulan, bukan kata Allah, bukan kata Rasul. Jadi ringkasnya, sesiapa saja daripada kalangan umat Islam, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang dah faham ya, mengapa sampai 19 kali pendengaran dan penglihatan disebut secara bergandengan. Dari 19 kali, 17 kali daripadanya pendengaran dahulu, baru pada penglihatan. Penglihatan disebut dahulu dalam Al-Quran. Hanya 2 kali saja. Memberi isyarat, walaupun kedua-dua indera tersebut, penglihatan dan pendengaran, adalah sangat penting untuk jadi insan yang sempurna, namun pendengaran ini adalah lebih utama. Jadi ringkasnya, siapa saja dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Islam, yang sudah berikrar dengan mengucap 2 kalimah syahadat, tetapi dia enggan mematuhi kehendak Allah dan Rasulnya, maka dia sebenarnya telah terjerumus ke dalam kesesatan yang nyata, sebagaimana kehendak ayat 36 surat Al-Ahzab di atas tadi. Siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan, dhalalam mubina, kesesatan yang nyata. Cuma kita barangkali tertanya-tanya, kalau kita tak belajar. Itu sebabnya kita belajar Al-Asma'ul Husna baru 2 minggu ini. Nama Allah Al-Haq, yang sebenar-benarnya. Nama Allah Al-Mubin, nyata dan clear. Kita gabungkan dengan penjelasan-penjelasan ini. Jadi orang yang tidak patuh pada Allah dan Rasul, walaupun menamakan dirinya Muslim, Muslimat, Mukmin, Mukminat, dia tetap dalam pandangan Tuhan, dalam kesesatan yang nyata. Malahan dalam ayat yang sama, Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa barang siapa yang hanya mengaku dengan lisannya sebagai muslim, mukmin dan mukminat, tetapi di dalam kehidupan sehari-hari tidak mengikuti ketetapan hukum yang datang daripada Allah dan Rasulnya, maka dia tidak layak dikatakan sebagai mukmin dan mukminah, tetapi mereka sebenarnya telah terjatuh ke dalam kesesatan yang nyata. Atas dasar itulah
Okey. Ini kesimpulannya. Atas dasar itulah sebenarnya seseorang telah digolongkan sesat di dalam pandangan Allah. Tidak semestinya dia masuk ajaran sesat tertentu. Ustaz dah sebutkan tadi. Tetapi Allah tetap mengatakan bahawa mereka berada di dalam kesesatan yang nyata jika mereka dalam realitinya tidak mematuhi ajaran Allah dan Rasul. Mengapa kita sungguh pasti? Nah, sekarang pertanyaan. Pak Ustaz, mengapa kita sungguh pasti dan yakin berada di dalam hidayah atau petunjuk? Dan pasti akan terkeluar dari kesesatan jika kita bersedia menjadikan Allah dan sunnah sebagai pedoman hidup? Ini pertanyaan cepu. Mengapa Ustaz kita begitu yakin bila ikut Quran dan ikut sunnah? Kita pasti terhindar daripada kesesatan. Ini jawabannya. Al-Quran adalah kalam Allah. Semua kandungan Al-Quran benar belaka. Tak percaya? Lihat ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Sengaja disebut di awal-awal Quran setelah Al-Fatihah 5 ayat pertama Al-Baqarah. Kalau tak faham yang lain pun, faham yang ini pun cukuplah. Ustaz yakin banyak dari kalangan umat Islam Nusantara hafal 5 ayat pertama. Alif Lam Mim. Panduan dalam ilmu tafsir katakan saja wallahu a'lam. Jangan diterjemahkan. Apa selanjutnya? Zalikal kitabul la raiba fi. Hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman, petunjuk, panduan bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Allah sebut 5 sifatnya. Alladzina yu'minuna bil ghaib, beriman kepadanya ghaib. Wa yuqimuna shalah, mereka mengerjakan salat. Yang ketiga, wa mimma razaqnahum yunfiqun, mereka nafkahkan segelintir dari harta mereka. Iman pada yang ghaib ini lambang akidah. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut akidah dahulukan, akidah dahulukan. Khasnya terhadap 2 kalimah syahadat. Kemudian diikuti dengan ibadat, iaitu salat. Kemudian diikuti dengan muamalat, berbuat baik dengan sesama manusia. Zakat, infak, sedekah. Ini 3 syarat utama untuk jadi insan yang bertakwa. Tapi ketiga-tiga ini akidah, ibadat, dan muamalat tidak akan sempurna bila tidak dirujuk pada Quran dan Sunnah. Mana dia Ustaz dalilnya? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Yang keempat, mereka beriman terhadap apa yang telah engkau turunkan. Maaf, apa yang telah Allah turunkan kepadamu, hai Muhammad. Iman kepada apa yang Allah telah turunkan. Tadi kita dah sebut, baginda bersabda, telah diturunkan kepadaku Al-Quran yang semisal dan yang semisal dengannya, yaitu Quran dan Al-Hadis. Sebabnya ingin memiliki akidah yang betul, rujukannya mesti Quran dan Sunnah. Ingin ibadat yang betul, mesti rujukannya Quran dan Sunnah. Ingin muamalat yang betul, mesti rujukannya Quran dan Sunnah. Yang terakhir, yang kelima, wabil akhiratihum yuqinun. Terhadap hari akhirat mereka yakin. Terhadap hari akhirat, hari berbangkit setelah kiamat, mereka sungguh yakin. Bila 5 sifat ini ada pada seseorang, dia layak dikatakan muttaqin, orang yang bertakwa. Nah, apa ganjaran yang bakal diperolehi oleh orang-orang yang bertakwa?
ulaika ala hudam mir rabbihim. Merekalah orang yang mendapat hidayah daripada Tuhan mereka, wa ulaika humul muflihun, dan merekalah orang-orang yang berjaya. Hadirin dan hadirat barangkali masih ingat, semalam kita telah bahas satu topik yang cukup menarik. Perniagaan yang menguntungkan. Orang-orang beriman, maukah kamu sekalian aku beritahu tentang bisnes yang paling menguntungkan, bisnes yang dapat menghindarkan kamu dari azab Allah yang pedih? Allah offer. Allah tanya. Lalu Allah explain. Tu'minuna billahi wa rasulih. Pertama syaratnya kamu mesti beriman pada Allah dan Rasul. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kamu hendaklah bersungguh-sungguh pada jalan Allah dengan hartamu dan dirimu. Betul tak? Ayat ini juga merujuk kepada ayat tadi. 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Yu'minuna bil ghaib itu melambangkan iman kita kepada Allah dan Rasul dan rukun-rukun iman lainnya. Ibadah salat, ibadah zakat, itu lambang ibadat dan muamalat. Ketiga-tiganya tidak akan sempurna bila tidak dirujuk pada Quran dan Sunnah. Dan terakhir, kita beriman terhadap hari akhirat. Wa ulaika humul muflihun, dan merekalah orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Ayat ini kita hafal, tapi kita tidak terapkan dalam diri kita. Satu lagi ayat yang ada kaitannya. Ayat 59 dari surat An-Nisa. Hadirin dan hadirat, saudara mara kita satu demi satu meninggal dunia. Semalam Ustaz dapat berita dari kawan dari Muar. Satu keluarga meninggal dunia. Si ayah, si ibu, 2 anaknya meninggal dunia dalam masa yang singkat. Perkara yang sama tidak mustahil juga akan melanda kita. La samah Allah. Ya Allah, lindungilah kami daripada COVID-19. Dan daripada keluarga kami, ahli keluarga kami. Lindungi kami, ya Allah. Coba dengar apa kata Allah pada kita orang yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Hei orang-orang yang beriman, taatlah Allah. Kemudian diulangi sekali lagi, wa athi'ur rasul, dan taatlah Rasul. Lalu diikuti, dan pemimpin-pemimpin kamu. Pemimpin ini adalah gabungan daripada umara dan ulama. Dalam konteks Malaysia hari ini, KKM, pejabat mufti, Tuan Qadi, Hakim Mahkamah Syariah, semua ulil amri. Kalau PM, Menteri Dalam Negeri, Menteri Pendidikan, itu barangkali umara, pemimpin keduniaan. Ada lagi ulama, pemimpin keagamaan. Itu ulil amri. Kita juga wajib mematuhi ulil amri. Dalam ayat ini orang beriman mesti patuh kepada 3 golongan. 3 pihak. Pertama Allah, Rasul dan ulil amri. Hanya saja patuh ulil amri bersyarat. Kita hanya boleh patuh apabila itu bersesuaian dengan kehendak agama. Seperti kepatuhan kita untuk salat Jumaat, mesti batasi jumlah orang. Salat ke masjid, mesti batasi. Bagi ustaz, kita wajib patuhi. Nak masuk supermarket, nak pergi haji, nak pergi ke masjid, mesti sudah dapat 2 dos vaksin. Ulil amri yang tetapkan. Wajib patuhi.
Lalu apa kata Allah? Apa kata Allah? Setelah menyuruh kita patuh Allah, patuh Rasul dan ulil amri. Coba dengar apa kata Allah. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Apabila kamu berbeza pendapat tentang satu-satu hal, maka rujuklah perkara yang dipertelingkahkan itu kepada Allah dan Rasul. Allah dan Rasul. Rujuk pada Allah maknanya rujuk pada Quran. Rujuk pada Rasul maknanya rujuk pada hadis Nabi setelah baginda wafat. Ulil amri tidak dibawa-bawa lagi. Sekedar bertanya, okey. Tapi sebenarnya untuk mendapat kebenaran yang hakiki, rujukannya mesti Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sikap demikian itu taat Allah, taat Rasul dan ulil amri. Jika kamu bertelingkah pendapat, rujuk perkara yang kamu pertelingkahkan pada Quran dan Sunnah Nabi, sekiranya kamu benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Itulah yang lebih betul dan akibat yang lebih baik. Mengapa disebut kembali pada Quran dan Sunnah itu? Sekiranya kamu beriman pada Allah dan hari akhirat. Senang saja jawabannya. Karena di dalam mahkamah ilahi nanti, Allah sebagai hakim. Referensinya ayat terakhir surat At-Tin. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Yes. Yang akan memeriksa akidah kita, ibadat kita adalah hakim, yakni Allah. Yang Allah akan panggil sebagai saksi untuk menyaksikan amalan umat adalah Rasul masing-masing. Lihat ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Demikianlah kami jadikan kamu umat pertengahan agar kamu menjadi contoh bagi umat-umat yang lain, dan Rasul akan dipanggil untuk jadi saksi ke atas kamu. Allah hakim, Nabi Muhammad saksi. Itu sebabnya 2 kalimat syahadat mesti mantap. Ustaz tidak akan datang untuk jadi saksi, bukan. Imam-imam mazhab juga tidak akan dipanggil. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal tak akan dipanggil untuk jadi saksi. Ini tidak bermakna bermazhab tak boleh. Boleh. Ustaz punya pandangan tidak haram bermazhab. Tapi tahu tak? Yang haram itu apa? Yang haram itu ta'assub dan fanatik mazhab. Fanatik ta'assub maknanya berpegang teguh dengan pandangan seseorang sampai kita tolak ayat Quran dan hadis Nabi. Kita yang bermazhab Syafi'i boleh, tapi ikutlah panduan Imam Asy-Syafi'i. Apa kata Syafi'i? Ya'ri ra'yi 'ala shawab yahtamilul khata'. Wa ra'yu ghairi 'alal khata' yahtamilus shawab. Cantiknya. Pendapatku setakat ini adalah benar. Tapi ada kebarangkalian salah. Pendapat orang lain setakat ini salah. Tapi ada kemungkinan benar. Masya Allah cantiknya pandangan beliau. Pandangan ini memberi isyarat. Syafi'i tak pernah declare beliau maksum macam Nabi. Apa kata Syafi'i selanjutnya? Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih,
campak ke tembok pendapat aku. Ambil hadis yang sahih. Apa maknanya? Apa maknanya? Syafi'i pernah tak mengaku pendapat dia saja yang benar? Tidak. Lainlah kalau kita Syiah. 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. No. Bagi kita hanya Nabi Muhammad yang maksum. Hatta Abu Bakar, Umar, Osman, Ali tidak maksum. Namun demikian, Khulafaur Rasyidin pernah dipesan oleh Nabi juga supaya kita ikuti. Khasnya mereka dari Muhajirin dan Ansar. Lihat ayat 100 dari surat At-Taubah. Kita udai hadirin dan hadirat serta para pemirsa ingin tak mendapat redha Allah dan masuk syurga? Ingin. Coba dengar panduan dari ayat ini. Ayat 100 surat At-Taubah. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar hingga akhir ayat. Coba dengar baik-baik terjemahan. Orang-orang dahulu memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Siapa Muhajirin? Maksudnya orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah. Mereka layak dipanggil Muhajirin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Semuanya Muhajirin. Al-Ansar, yaitu orang Madinah menjadi pengikut setia Nabi Muhammad. Antara lain Abu Darda. Semua mereka akan mendapat redha Allah. Lah kita Ustaz macam mana? Kita bukan Muhajirin. Kita bukan Ansar yang dimaksudkan oleh ayat. Ingat ya, menafsirkan Quran tak boleh terjemah harfiah. Muhajirin barangkali orang yang berhijrah, lalu kita masukkan orang hijrah dari Batam ke Kuala Lumpur? No. Sebab huruf alif lam dia sama dengan kedudukan the dalam English. Beza tak? Masjidun, a mosque. Al-masjidu, the mosque. A man, seorang lelaki. The man, laki-laki tertentu. A house, baiton. Al-baitu, the house. Semua kita faham? Begitulah dalam bahasa Inggris dan bahasa Arab. The sama dengan alif lam. Allah menyebut al-muhajirin. Maknanya orang yang berhijrah yang tertentu. Hijrah dari Mekah ke Madinah. Al-ansar. Kita pun menjadi penolong agama Allah. Tapi bukan al-ansar. Dia khas untuk orang Madinah. Lalu macam mana kita Ustaz? Ingin mendapat redha Allah. Awak mesti menjadi orang yang ketiga. Walladzina taba'uhum bi ihsan, yaitu golongan yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Bukan hanya menyanjung-nyanjung Abu Bakar, Umar, Osman, tapi akidah Abu Bakar tak diikuti, cara ibadat Umar tak diikuti, akhlak Osman ibnu Affan dan Sayyidina Ali tidak diikuti. No. Mesti bi ihsan. Bukan hanya mendapat redha Allah. Kita yang ikut salafus saleh. Wa a'dalahum jannatin tajri tahtahal anhar. Dan Allah masukkan mereka tiga golongan ini ke dalam syurga yang mengalir sungainya, sungai di bawahnya. Mereka kekal abadi di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Ayat Quran. Kalau kita faham,
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi Ustaz ingin ulang. Kita bila kembali kepada Quran dan Sunnah, ulang kata kita sesat. Dah terbalik dengan ayat 36 Al-Ahzab tadi. Mereka tuduh kita yang kembali pada Quran dan sesat. Quran dan Sunnah adalah sesat karena tidak ikut mazhab. Ustaz dah sebut, bermazhab maknanya mengambil pandangan Imam Syafi'i. Boleh. Yang tak boleh itu fanatik dan ta'assub mazhab. Arab Saudi selalu dituduh sebagai kerajaan Wahabi. Student-student yang lulusan Islamic University Madinah, Ibn Saud University, Abdul Aziz University adalah Wahabi. Tahu tak? Ustaz duduk 8 tahun di sana. Ustaz tahulah. Perlembagaan Arab Saudi itu, mazhab resminya adalah Hambali, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Bukan Wahabi. Sebagaimana kita Syafi'i, sebagaimana di India, Pakistan, Afghanistan itu Hanafi, juga Turki. Sebagaimana Maliki itu Aljazair, Maroko dan lain-lain. Keempat-empat mazhab ni diiktiraf sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi bila kita bercakap kembali pada Quran Sunnah Nabi, Quran Sunnah Nabi, kita dikatakan Wahabi. Bila ada yang bertanya, Pak Ustaz cakap amalan itu begitu-begitu ada dalil ke? Jangan tanya dalil, Wahabi. Ini kepahaman yang sangat salah. Bagi Ustaz, kalaulah akidah kita berpaksi pada Al-Quran, ibadat kita berpaksi pada Al-Quran dan Sunnah, begitu juga muamalat kita berpaksi pada Quran dan Sunnah. Orang tuduh apapun, tak apa, tuduhlah. Asalkan saya selamat di depan mahkamah ilahi. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya semalam Ustaz ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, apa itu pahaman Wahabi? Kawan saya kata sesat. Ada seorang Ustaz kata, ajaran itu tak boleh diikuti, dia mazhab baru. Ustaz ingin jawab, dia bukan mazhab baru. Dia adalah ajaran yang sebenarnya. Ingin ikut mazhab tak mengapa, asalkan jangan fanatik. Boleh. Kita orang Malaysia bila sampai di Mekah atau Madinah, kita salat di belakang. Imamnya itu Hambali, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Mengapa Arab Saudi ambil Imam Ahmad Ibn Hanbal sebagai rujukan mereka, mazhab mereka? Sebab dari 4 mazhab itu, Imam Ahmad termasuk salah seorang yang pakar hadis. Ada Musnad Imam Ahmad, selain Imam Malik dengan kitabnya Al-Muwatta. Sebab Islam rujukannya juga hadis-hadis Nabi. Itu tak ada masalah. Semuanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hanya saja ini, hanya saja dalam bab akidah, Arab Saudi cenderung kepada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang salaf, bukan yang khalaf. Mereka sama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita yang berpegang kepada Asy'ariyah, Maturidiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah juga. Arab Saudi, dia tidak Asy'ariyah, Maturidiyah, tak. Mereka Salafiyun. Perbezaannya senang saja. Semua nama-nama Allah kita wajib tetapkan sebagaimana yang Allah sebutkan, sebagaimana yang Rasul sebutkan. Tanpa bertanya bagaimana. Titik. Itulah kepahaman Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali.
Kalau Allah dikatakan sebanyak 7 ayat dalam Al-Quran, Allah bersemayam di atas arasy. Yakini saja Allah memang bersemayam. Jangan ditanya macam mana dia bersemayam. Yang pasti, semayamnya tak sama dengan bersemayamnya makhluk. Dikatakan dalam Al-Quran, Allah ada wajah. Yakini saja, Allah memang ada wajah. Dalam Quran disebut, Yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah. Yakini saja Allah ada tangan. Yang pasti, jangan samakan wajah Allah dengan wajah makhluk. Makhluk dengan makhluk saja berbeza. Bukan hanya manusia, lebih-lebih lagi manusia dengan kucing. Kucing dengan harimau. Harimau dengan gajah. Semua punya wajah saja berbeza. Macam mana wajah kita sama dengan wajah Allah? Mustahil. Sedangkan golongan Asy'ariyah, mereka takwilkan bersemayam wajah Allah, Allah turun ke langit dunia dengan takwil atau makna yang lain. Itu saja perbezaannya. Ustaz, kalau ditanya, Ustaz cenderung kepada salafus salih sebab mereka pernah mendapat sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaik-baik kurun adalah kurunku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Nabi sanjung bukan karena pembangunan zaman itu, bukan. Nabi sanjung karena kekuatan iman mereka, Islam mereka, akidah, cara ibadat. Hadirin dan hadirat, Ustaz pernah dipanggil Bapak Wahabi pada peringkat awal dulu. Karena menyampaikan seperti ini. Lalu mendapat tantangan. Ustaz tulis. Sejak tahun 80 sampai hari ini 2021 dah 40 tahun. Ustaz tekuni menulis apa yang Ustaz ajar, Ustaz tulis. Sehingga hari ini menjadilah buku sekian banyak. Dia adalah compile daripada nota-nota yang Ustaz tulis. Dan Ustaz minta, mana-mana yang tidak berpuas hati dengan apa yang saya tulis, sila tegur saya. Saya manusia biasa. Sampai hari ini tidak ada yang tegur. Karena semuanya ada dalil-dalil yang kuat. Oleh sebab itu, kepada kawan-kawan yang menuduh Wahabi itu sesat, tolong kirim video ini. Sesatkah punya pandangan macam ini? Puluhan ayat Quran Ustaz bawa. Puluhan hadis Nabi Ustaz bawa. Sedangkan Nabi pula memberi jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Bukan mazhab ini, mazhab itu, bukan. Quran dan sunnah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Para jemaah, andai kata kurang berpuas hati dengan penyampaian ini, bolehlah komen dan boleh kirim pada Ustaz. Ustaz jelaskan lagi. Tapi Ustaz yakin, masa 1 jam 15 minit ini cukuplah untuk kita memahami. Inilah dia pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenarnya. Yang orang selalu momok-momokkan, takut-takutkan. Jangan dengar ceramah si fulan, sesat. Nah, sekarang setelah kita dengar, kita tahu semua yang kita katakan ini ada dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak tahu, nak cakap macam mana lagi. Sebab kadang-kadang yang menolak pun bukan orang biasa. Orang yang ada kedudukan, orang yang ada pendidikan. Padahal dalam hal-hal ke dunia, mereka selalu katakan, show me the proof. Tapi dalam hal keakhiratan, pakai ikut saja secara membuta tuli. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang suka mendengar ayat-ayat Quran dan sunnah Nabi-Mu. Lalu kami ikut mana yang terbaik. Dari segala yang kami dengar, kami ikut mana yang dalilnya yang lebih kuat.
Sebab engkau berjanji dalam ayat yang sama. Ayat 18 surat Az-Zumar. Orang tersebutlah yang akan mendapat hidayah. Dan orang tersebutlah orang yang berfikiran waras. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negeri kami dan negara jiran-jiran kami. Khasnya engkau angkatkanlah daripada jemaah kami yang dilanda oleh COVID-19, tak kira di mana mereka berada. Mungkin mereka berada di Sabah, mungkin berada di Sarawak, Kuching, mungkin mereka berada di Jakarta, Palembang, Batam, mereka berada di Semenanjung, khasnya dari kaum kerabat kami. Hindarkanlah ya Allah, sebab tidak ada yang dapat menghindarkan musibah kecuali hanya engkau. Dan andai kata mereka engkau ambil ya Allah, berilah mereka ganjaran sebagaimana engkau janjikan melalui lisan Rasulmu, mereka layak mendapat syahid akhirat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.